Song ingkoi asong chelangsi Diphu Sub Division along Additional Chief Engineer aphan Minor Irrigation Scheme under AIBP aphuthak tokjir alo pajirdam. Non hetjong Diphu Government College Union Body kilik kachepate along General Secretary arpu kachepahai pon abangphu aphan karcho. Lakha 18 Howraghat LAC Block kethom angkang Samelangso, Howraghat, Rongmongve BCC ahin pen arnisi apharman PS klembangphu bangphi atum aphan seke kipipon. Kardom, pini Prime Time thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. UFC, KATSSA, NSM, KAYO, KASDO, AJD, LYDC, KAYDC, RYA, YAAC, KHDRC, UPKA, UKYDC, UKAWA, IYUKA, HPU, SYJ, HDDS, AISA, KAWJF pangrumpet song ingkoi chelangsi patumi Irrigation Diphu Sub Division along Additional Chief Engineer aphan panongsi kedamtang dihin aningkan 2013 lapen 14 lapen 2014 lapen 15 aningkan apharman Minor Irrigation Scheme under AIBP aphuthak tokjir alo pajirdam. Pinpur me Irrigation Department Diphu Sub Division along 2013 lapen 14 aningkan apharman long 60 lapen 2014 lapen 15 aningkan apharman long 64 pangrumpet long 124 do. Laso angbong pen ongdung adim ke ketangte si ongmunak asonsi thekdam long. Lasi department atum konatsi ketangte kedolang ma chihumri damsi prapjin pen patanglap nangji lapen tanglap litik ke bill ta pilongle pusi tokjir pen Additional Chief Engineer aphan pajirpon. Irrigation Department along vangsi AIBP scheme, minor Diphu pen Deboram Kathar, 365 News, India. Tangka nangkele, atangka do-an department pen juntu non bill kipiji chingkrak do-an sitame halahai tangka ta pipedet nangji pusi nelitum complain alo along waidak pen nelitum sungdunlo. Athe penang an a-scheme along theklong je tangka abangke release detpo, akam abang tangtedet, lasonsi theklong. Lasi nelitum choningrilo department aphan, council aphan ta sitame nelitum choningrilo. La hini aphan nelitum choningri pen, choningri abangke lalo. Je non amat ke spot verification pameka. Lapen alangtum lake damchot nangji kali. La nelitum asong, la song ingkoi aphan ta pon nangji. Lapen nelitum aphan clearly waidak pen nangthan thetik ke contractor atum aphan punon bill abang pilongle pusi nelitum asong pen sodak pen hanglo. Lapen laso isi jongsi waidak kali laso angbong. Ako nelitum asong aphan waidak pen departmental report nangchipipe ba nang nelitum aphan klardak pen lamklar nangpipe pulote nelitum abangke ansose kachesong abangke angtong ponbomji pusi nelitum pachinilo. Lakha 13 Langhin constituency arlo Ruwa Rongpi arong lapen Langhin Yuva Morcha atum pen ningkan 2021 lapen 2022 apharman Diphu Government College along General Secretary arpu pen chephaipon abangphu Krishna Rongpi aphan karchopon. Niphai 15 arni porphai 9 malom pen pangchengponsi Ruwa Rongpi akangbura ahem along Ruwa Rongpi amekar Krishna Rongpi aphan Ruwa Rongpi arong lapen Langhin Yuva Morcha atum pen archopon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun Langsomepi Block BLCC Chairman Sarthe Sing Rongpi, Yuva Morcha maiphu Dhoniram Rongpi, Yuva Morcha IT in-charge Rupson Tokbi, Yuva Morcha klembangphu Hona Tokbi lapen Ruwa Rongpi arong akangbura pen chenglok penang an rong arat atum chetongdun pen ardi pidun. Lapen non alangli General Secretary arpu haidet pen kopisi bangso college along akisung aphuthak kevanji aphan bor-iponpo pusi pherangke atum athengno nangpachinidun. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News, India. Lakha 18 Howraghat LAC constituency keparlo long 7 MAC constituency lapen Samelangso, Rongmongve, Howraghat BCC ahin pen chepatirpiponsi niphai 15 arni Karlitang Longkam Teron Auditorium Hall along BCC ahin pen arnisi apharman Congress klembangphu bangphi atum aphan seke kepipon. Bangso amei along phapangjang aluhi Ankit Bagbara, Asuk Teron, Roton Ingti, Dr. Mongve Rongpi, Jirhon Hanse, Padma Ronghang, Sing Ingti atum chetongdun lapen bangso amei along non kevangji bangphu kilik mate election ahut kosonsi Congress asong kehaiji ma pu alam booth committee klembangphu bangphi atum aphan than tekangsi bangso amei ingsamjin pen pachunpon. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News, India. ধৰণৰ পৰিৱৰ্তন নহয়, যেতিয়া ৰাইজে পৰিৱৰ্তন বিচাৰিছে, বিজেপিৰ পৰা মুক্তি হ'ব লাগে। বিজেপিৰ পৰা মুক্ত হ'লে আমাৰ ভাৰতটো বাচি থাকিব আৰু ভাৰত বাচি থাকিবৰ কাৰণে আমি কি ধৰ, যিটো কি আমাৰ সংবিধানটো বাচি থাকিব। সেইটো কাৰণে আমি ইয়াতে কি হৈছে, একটা ট্ৰেইনিং প্ৰগ্ৰাম হিচাপে আছে। মাষ্টাৰ ট্ৰেইনাৰ আমাৰ ছত্তীশগড়ৰ পৰা আহিছে। প্ৰত্যেকটো বুথ কমিটি যিটো আছে, সিহঁতক ট্ৰেইনিং দিয়া হৈছে। আৰু আমি সকলো ৰাইজৰ সৈতে আমি আহ্বান জনাইছোঁ যে ইমিডিয়েটলি সকলো সজাগ হ'ব লাগে সকলোৱে, কাৰণ বিজেপি যদি নেক্সট আহে, আমাৰ পূৰা ইণ্ডিয়াটোৱে আমাৰ যিটো ছিষ্টেম সলনি হ'ব আৰু সকলোৰ কাৰণে বিপদ আছে। ইনফেক্ট কি ধৰণৰ চিন্তা কৰি কৈছে মই নাজানো, কিন্তু কিয় নহ'ব? এতিয়া চবেই কংগ্ৰেছে বিচাৰিছে। আগত কংগ্ৰেছক কৈছিলে যে বেয়া দিন বুলি কৈছে, এতিয়াতো দেখি পালে যে আটাইতকৈ যদি বেয়া বিজেপি নিচিনা কোনোৱে নাই। যিমানটো কংগ্ৰেছে বনাই গৈছিলে পাব্লিক ছেক্টৰ, জনসাধাৰণ কাৰণে যিটো বনাইছে, সেইবিলাক যি চব বস্তু বিক্ৰী কৰি দিলে। বিজেপিয়ে কেনেকৈ পাৱাৰ আহিছে? পৰিৱৰ্তন কথা লৈ আহিছে। আজি চাকৰি 2 ক্ৰ'ৰ চাকৰি দিম বুলি কথা আহিছে। অসমতো 25 লাখ চাকৰি দিম বুলি কৈছিলে। ইয়াত আমাৰ চিএমঅ যে বছৰেকত 5000কৈ চাকৰি দিম বুলি কৈছে। কোনো পৰিৱৰ্তন হৈছে? চবতো এতিয়া কংগ্ৰেছে যিটো 70 ইয়াৰ্ছ, 76 ইয়াৰ্ছ যিকেইটা প্ৰতিষ্ঠা কৰিছে, সেইবিলাকতো চব বিক্ৰী কৰি কৰিহে এতিয়া আম্বানী আদানী লৈ বিজেপিয়ে, মোদীয়ে চৰকাৰ চলাই আহিছে। কিনো আছে এতিয়া বিজেপিক ছাপোৰ্ট কৰি? নানা ধৰণৰ পিঁয়াজ, গেছ, যিকেইটা আগৰ পৰা চব ডাবলে হৈ গ'ল, চেঞ্চুৰী পাব হৈ গ'ল চব এতিয়া পেট্ৰল পৰ্যন্ত। এই চৰকাৰো আজি ৰাইজে বিচাৰিব লাগে। আগত দেখোন পিঁয়াজৰ মালা, আলু মালা, যেতিয়া 15-10 টকা আছিলে পিন্ধি আছিলে, এতিয়াতো যোৱাবাৰ পিঁয়াজটো চেঞ্চুৰী যাব হৈ গ'ল। আৰু বিজেপিক লাগে নেকি মানুহে? ৰাইজে বিচাৰিব নেকি? যদি বিচাৰি, যদি ৰাইজে এতিয়াও বুজি নাপালে আমাৰ সকলোৰ কাৰণে বিপদ আছে, ডিষ্ট্ৰাকশ্যন হ'ব। ঠিক আছে, thank you. Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, arni keme kardom.